Уӕ хорз! Ногӕй та эфиры нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ». Нӕ проекты сӕйрагдӕр нысан у хъӕуккаг адӕймаджы цард равдисын. Адӕмы цы тыхсын кӕны ӕмӕ разы цӕмӕй не сты. Уӕвгӕ канд ӕппӕрццаг хъуыддӕгтыл нӕ ныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ ма районты хорзӕй цы рцыди ӕмӕ къухы цы ӕнтыстытӕ бафтыд, ууыл дӕр. Ӕмӕ абон дзурдзыстӕм Кировы районы Елхотыл, Хъахъхъӕдурыл ӕмӕ Даскъофыл. Айзӕр не студимӕ фӕхуыдтам Елхоты администрацийы сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Эльбрусы, Мадаркъохы администрацийы сӕргълӕууӕг Дыгурты Зилимӕ. Уӕ изӕр хорз! Салам, салам, Люда. Абоны бӕстӕйы сӕйрагдӕр цау уыди, нӕ бӕстӕйы президент ӕхсӕрдӕсӕм хатт адӕмимӕ кӕй раныхас кодта, дзуаппытӕ радта хуымӕтӕг адӕмы, ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕмӕ политикты дзуаппытӕн. Фарстытӕн. Ерсын сымах нӕ бӕстӕйы президентӕн цавӕр фарстытӕ раттиккат? Ну, ӕцӕгӕн фыццаджыдӕр ахӕм фарста абоны бонмӕ фӕсивӕд сты ӕгуыст. Нӕй куыст бынӕттӕ нӕй. Ӕмӕ уыцы фарста ӕвӕццӕгӕн алыг кӕнын хъӕуы же. Бадзурын хъӕуы инвестортӕм, бакусын хъӕуы уыцы фарстайыл, уыцы фарста ӕвӕццӕгӕн. Ахсджиагдӕр фарста у абон, абоны бонмӕ Ирыстоны. Мама дӕр афтӕ кӕсы, Зилим, ды та цы зӕгъис? Люда, ӕвӕццӕгӕн мӕм ӕз фарста нӕ радтин, фӕлӕ мӕм ис ахӕм фӕндон, цӕмӕй фылдӕр ргом раздаха нӕ хъӕуы цӕрджытӕм, нӕ хъӕуы хабӕрттӕ. Уымӕн ӕмӕ ахӕм хъӕутӕ ис бирӕтӕ, кӕцытӕм цӕстӕнгас ӕппындӕр нӕ цӕуы хицауады рдыгӕй. Мӕ уыцы фӕндон мӕм ис, цӕмӕй фылдӕр ргом раздаха хъӕуы цӕрджытӕм, хъӕуы хабӕрттӕм. Эрдӕм цалынмӕ хицауад, нӕ бӕстӕйы хицауад йе ргом здаха, уӕдмӕ уал мах хъӕуы фарстытыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ проекты. Нӕ? Ӕмӕ уал райдайдзыстӕм хорз хабӕрттӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Хъахъхъӕдуры, стӕй Елхоты цавӕр хорздзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕни? Елхотӕй райдайын, ӕвӕццӕгӕн. Ацы аз, ацы аз Елхотӕн у юбилейон аз. Ацы аз ыл хӕст кӕны 180 азы. Уыцы бӕрӕггӕнӕнмӕ цӕуӕм мах, Хуыцауы фӕндӕй кӕд нӕ къух амона, уӕд ӕй уже бӕлвырддӕр фӕзӕджы бӕрӕгбон кӕндзыстӕм. Стӕй тагъд рӕстӕджы гом кӕнӕм скъола 360 бынатӕн. Уыцы хъуыддагмӕ дӕр тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Уый у федералон программӕмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕни уыцы скъола. Ног ахуыры сезонмӕ байгом кӕндзыстӕм. Фӕлӕ йӕ цалцӕг чи кӕны, уыдон афтӕ зӕгъдзысты, мӕнӕ цалхӕндӕй июлы кӕронмӕ байгом кӕндзыстӕм. Сусӕн мӕйы кӕронмӕ байгом кӕндзыстӕм. Скъолатыл тӕккӕ бӕлвырддӕр ма дзурдзыстӕм, нӕ? Фӕлӕ ныртӕккӕ ӕртыккӕгӕм скъолайы бӕстӕйӕ амайынц. О, ӕртыккӕгӕм скъолайы. Мус сывӕллӕттӕ уӕд кӕм ахуыр кодтой? Сӕ ахуыр фӕкъуылымпы? Ӕртӕккӕ дыккаг сменӕ ахуыр кӕнынц Елхотон дыккаг скъолайы. Хорз бамбӕрстон. Зилим Хъахъхъӕдурыл та хорздзинадӕй цы рцӕудзӕн? Хъахъхъӕдур хорздзинадӕй цы рцӕудзӕн Людойы куы райдайӕн, уӕд тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ног скъолайы арӕзтадмӕ. Цыдӕриддӕр ӕмбӕлгӕ гӕххӕттӕ хъӕуы, уыдон иууылдӕр ӕрӕмбырд кодтам, арвыстам сӕ нӕ ахуырады министрадмӕ, зӕххы бынат дӕр ын уже снывыл кодтам, кӕцыран цӕудзӕни арӕзт. Мӕнӕ ныфс и, ӕнӕхъӕн хъӕуы цӕрджытӕй канд скъоладзаутӕй нӕ, фӕлӕ ныййарджыты номӕй дӕр хӕстӕгдӕр дыууӕ уыцы скъола кӕй самайдзысты, уый. Нӕ хицауад дӕр, нӕ районы хицауад, республикӕйы хицауад ныфс нын бавӕрдтой, мӕнӕ уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уыцы хорз хабармӕ ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕй. Уыцы скъола мах равдисдзыстӕм абон нӕ программӕйы нӕ уацхӕсджытӕ дзурдзысты, фӕлӕ иу чысыл фӕстӕдӕр. Ныр та уал нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ бон ӕрбадзур не студийы телефонмӕ. Номыртӕ уынут уӕ экраныл, мом табуафси кӕд исты фарста сывзӕрди, уӕд ӕрбадзурут ӕмӕ уӕ фарст раттут кӕнӕ Гуытъиаты Эльбрусӕн, кӕнӕ та Дыгурты Зилимӕн. Мӕ уын сын дзуапп ратдзысты зӕрдиагӕй. Ныр та ахӕм фарстамӕ рахизӕм. Уый хорз хабӕртты кой ракодтам, цӕмӕ бӕллут, цӕмӕ тырнут, уыдӕттӕ, фӕлӕ лыггӕнинаг фарстатӕ та цавӕртӕ ис? Цалынмӕ адӕмы фарстытӕм нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ уӕхӕдӕг сӕ уал зӕгъут. Ну, Елхоты хъӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕвдбӕттӕ куы вӕййы, уӕд нын дон фаг нӕ кӕны. Нӕ цӕуы дон фаг. Ног скважинӕ кӕнын хъӕуы фадӕттӕ амал ӕртӕккӕ нӕй уымӕн гӕнӕн, стӕй доны хӕтӕлтӕ сты ивинаг. Базӕронд сты уже ӕртиссӕдз азӕй уже фылдӕр кусынц уыцы доны хӕтӕлтӕ. Тонынц, доныл хъывдад нӕ фӕразынц, сӕ цалцӕг кӕнын хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ республикӕйы иу ахӕм район дӕр нӕй уыцы фарста лыггӕнинаг кӕм нӕу. Хъахъхъӕдур дӕр хъуыддаг афтӕ у? Махмӕ дӕр уыцы хъуыддаг ис, Людӕ, уымӕн ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ уже рагӕй цӕуынц, 80% сӕ уже сӕ куысты фесси. Махмӕ дӕр уыцы уавӕр тынг ӕвзӕр у, мах дӕр архайӕм, цӕмӕй уыцы хабар фӕхуыздӕр кӕнӕм, ууыл. Ер, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нымӕнгӕй уым бастдзинад и районы администрациимӕ нӕ, уыцы фарстатӕ районы зонынц, уӕвгӕ канд район дӕр нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, республикӕйы хицауад дӕр. О, ӕхца ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут, ӕвӕццӕгӕн, куыд иннӕ рӕттӕ дӕр, афтӕ? Федералон программӕмӕ цӕмӕй бахӕссой, уымӕ? Федералон программӕмӕ дӕр, хцамӕ дӕр, хцайы фӕрӕзтӕ тӕккӕ хорз не сты. Ныфс нын ӕвӕрынц, что тагъд рӕстӕгмӕ. Мӕ тагъд рӕстӕг алхатт дӕр афтӕ фӕрсын, уый цавӕр ӕмгъуыдмӕ? Тагъд рӕстӕг уый куыд, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ кӕнӕ барухс кӕнӕм, кӕнӕ та уал сын зӕгъӕм, цы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ хъуамӕ кӕсой, уый тыххӕй? Ног аз, ӕвӕццӕгӕн, ног аз Хуыцауы фӕндӕй, уый дӕр нӕ къухы бафтдзӕн ӕви нӕ, уый бӕлвырд нӕма у. Фӕлӕ ныфсы ныввӕрынц. Вӕргӕ кӕнынц ныфс, что лыг ӕрцӕудзӕн уыцы фарста. Хорз. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм чысыл ӕрфарстмӕ. Нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой видео нӕ уацхӕсджытӕ бабӕрӕг кодтой Хъахъхъӕдур, Елхот ӕмӕ Даскъоф. Ныртӕккӕ Хъахъхъӕдуры цӕрджыты тынгдӕр цы тыхсын кӕны, уый фендзыстӕм нӕ чысыл ӕрфарстӕн. Табуафси, экрантӕм кӕсӕм. Афӕдзы размӕ ремонт кодтой федеральный трассӕ ӕмӕ йӕ уӕлӕмӕ систой. Трассӕ уӕлӕмӕ систой ӕмӕ уарыны дон чи у, уый иууылдӕр цӕуы нӕ кӕртмӕ. Скодтой йӕ ӕмӕ загътой афтӕ, что кусджытӕ дзы куы уыди, уӕд сӕ афтӕ фарстон: Трассӕ уӕлӕмӕ систат, фӕлӕ мах цӕрджытӕ нӕ хӕдзар трассӕйы у 3 метры дарддӕр, ӕндӕр дзы нӕй. Ӕмӕ сӕ ӕз афтӕ фарстон: Сымах куы сисат трассӕ уӕлӕмӕ, уӕд уарындон цы фӕуыдзӕнис? Ахӕм уавӕр ацы фӕндаг у тынг рагӕй, тынг бирӕ фӕфыстой нӕ хистӕртӕ дӕр ӕмӕ дзы никуы ницы рауади. Ам зианӕй чи рцыди, адӕмы зианӕй. Фосы зиан, уыдӕттӕн началомӕ конец дӕр нӕй. Стӕй мӕнӕ хери ацы фӕндаг сарӕзтой, ӕмӕ мӕнӕ йӕ уынут уӕхӕдӕг. Райсом, ӕхсӕв, бон нӕй дзы. Камазтӕ уромынц ӕмӕ йӕ КАМАЗ кусгӕ ныууадздзӕни ӕмӕ хъӕр кӕны, йӕ газтӕ уадзы, тӕф нӕ кӕны. Федтам ныртӕккӕ ацы рмӕг нӕ, Зелим раст зӕгъгӕйӕ, куы истам ацы нывтӕ нӕ, уӕд дзы ныртӕккӕ фӕндагыл цы машинӕтӕ цыди, уыдонӕн сӕ къаддӕр рдӕг дӕр нӕ равдыстам. Уымӕн ӕмӕ дзы иуӕйбӕрц машинӕтӕ цыди уӕзласӕнӕй, хуымӕтӕг газелӕй, хуымӕтӕг машинӕтӕй ма дзы афтӕ къухӕвӕрӕн дӕр нӕ уыди, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ уыди. Ер ацы фарста у Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕн ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр ӕмӕ риссагдӕр, куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй. Сӕйраг уынгыл сарӕзтой федералон фӕндаг ӕмӕ дзы адӕмӕн у тӕссаг. Уыцы фарста куыд и алыг кӕнӕн, цавӕр мадзӕлттӕ аразут гӕнӕнтӕ? Людӕ, абоны бон, куы ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ канд абоны бонӕй нӕу, уыцы фарстайыл мӕ размӕ чи куыста хъӕуыхицауӕй, уыдон дӕр лыг кодтой уыцы фарста, фӕлӕ абоны бонмӕ сӕ бон ницы баци, уымӕн ӕмӕ фыстам нӕ республикӕйы хицауадмӕ дӕр, нӕ Битаров номыл дӕр, Мамсуров номыл дӕр фыстам. Уӕдӕ нӕ бӕстӕйы президенты приемнимӕ дӕр ныффыстам, уырдыгӕй дӕр нӕм гӕххӕттӕ ссыдысты, мӕ уыдон дӕр фыссынц ахӕм фыстӕг фӕстӕмӕ, ома абоны бонмӕ уыцы фӕндагӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттӕ цы хъӕуы, уыдон арӕзт дӕр нӕма сты. Ӕмӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕтт у иумӕ цӕуы? Ӕмбӕлгӕ гӕххӕтт мӕнӕ кӕй проекты кӕй фӕхонынц, проектын конд дӕр нӕма и. Цӕмӕй йӕ ӕндӕр ранмӕ Цӕмӕй йӕ ӕндӕр ранмӕ ахӕссой, уый тыххӕй. Фӕндаг та уӕхӕдӕг ӕй федтой сӕхӕдӕг, уӕ сфӕлдыстадон къорд. Тынг бирӕ машинӕты нымӕц кӕны бонӕй-бон фылдӕр. Хӕдзӕрттӕ та арӕзт ӕрцыдысты, ахӕм хӕдзӕрттӕ дзы ис, мӕртӕ 4 метрмӕ сты фӕндагмӕ. Мӕ адӕм тӕрсынц, чи сӕр уыдон сӕ кӕстӕртӕн ӕхсӕв дӕр тӕрсгӕ-ризгӕ хуыссынц. Ахӕм арӕх ӕрцӕуы фӕндаггон фыдбылызтӕ, хъыгагӕн дзы зиантимӕ дӕр, адӕмы зиантимӕ. Уӕдӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн ма дзы фос цагъдӕй кӕй фесты ӕмӕ дзы хӕдзӕрттӕн кӕй баззи машинӕтӕ, уыдон нымӕц дӕр нӕй, афтӕ сты. Мӕ адӕм тынг тыхсынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй скӕной фӕндаг айсой уырдыгӕй мӕ ӕндӕр уылты цӕуа. Мӕнӕ цы гӕххӕттыты кой кӕныс проектон гӕххӕттӕ, нӕ уыдон хъуамӕ саразой нӕ республикӕйы ӕви федералон Уыдон нӕ республикӕ уыдон сты федералон программӕ, фӕндаг дӕр у мӕнӕ Упрдор, Северный Кавказ кӕй хонынц, фӕндаг дӕр хауы уыдонмӕ. Мӕ уыдыстӕм Битарты Вячеславмӕ дӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг куы сси, уӕд мӕн загъта, ныхас кодта уый дӕр, фӕлӕ йын уымӕн дӕр бӕстон дзуапп дӕр радтой, загътой йын, ӕркӕстӕм уыцы фарстамӕ ӕмӕ нӕ бон куыд у, афтӕ алыг кӕндзыстӕм. Уӕддӕр ахӕм хъуыддӕгтыл нӕ, уӕлдайдӕр та цардӕн тӕссаг чи у, уыцы хъуыддӕгтыл ӕнхъӕлмӕ кӕсын, ӕвӕццӕгӕн, ӕппынӕдзухдӕр ӕй хъуамӕ зӕрдыл куы нӕ дарын кӕнай, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уӕд сымах дӕр ӕппынӕдзухдӕр хъӕуы уый тыххӕй дзурын, нӕ? Чи зоны, рӕдийын, фӕлӕ афтӕ ӕвӕццӕгӕн растдӕр уыдзӕн. Архайӕм канд ӕз дӕр нӕ, ӕз нӕ Людӕ, фӕлӕ дзы хъӕуы сӕрстӕ ис цахӕмтӕ, кӕцытӕ сӕрмагондӕй архайынц. Ӕрӕмбырд кодтам къухфыстӕ дӕр, адӕмы къухфыстӕ. Мӕ сӕ арвыстам, фӕлӕ уӕддӕр нырма нын комкоммӕ дзуапп ничима радта. Хорз, ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Сымахӕн уӕ бон у не студийы телефонмӕ ӕрбадзурын, йӕ номыртӕ нут уӕ экрантыл. Кӕдӕм ист фарст сӕвзӕрди, уӕд та уӕ ӕрбадзурут ӕмӕ йӕ раттут нӕ уазджытӕм. Тӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, рахиздзыстӕм нӕ иннӕ видеоӕрмӕгмӕ. Уый дзурӕг уыдзӕни зӕхкусӕг адӕймагыл. Алы хъӕуы дӕр, алы комы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, вӕййы ахӕм адӕм, кӕцытӕ кады ном скӕнынц хъӕуӕн, районӕн. Ер ахӕм дыууӕ адӕймагимӕ сӕмбӕлдысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Ӕмӕ табуапси бакӕсӕм уыцы видеоӕрмӕгмӕ фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Зӕххы адӕймаг. Афтӕ схонӕн ис Елхота хъӕуы цӕрӕг Николай Лехтеревы. Ӕрыгон ма куы уыди, уӕд кусын райдыдта колхозы, ӕмӕ йыл йӕ зӕрдӕ нал сивта. Бирӕ азты дзы ӕнтыстджынӕй фӕкуыста тракторист-механизаторӕй. Ныртӕккӕ кӕд пенсийы ис, уӕддӕр быдыры куыст нӕ уадзы. Зӕхх нӕ дарӕг у, зӕгъы Николай. Фесты сӕумӕрайсом, акӕны йӕ фос ӕмӕ цӕхӕрадоны куыстытӕ, стӕй та атагъд кӕны Елхоты бирӕ фадатджын колледжмӕ. Фӕсивӕдӕн дзы амоны агрономи. Ныртӕккӕ ӕрыгон фӕсивӕды хъӕуы ма уыцы дӕсныйад? Ӕви се ргом нал здахынц? Нал, уыцырдӕм сӕхи нал йед кӕнынц, фӕлӕ йӕм механизаторты йедтӕ куы нӕ уа, комбайнертӕ нихват кӕнӕй дӕр республикӕйы с каждым годом. Мӕнӕ нӕ поколениимӕ баззади, уыдон куы куы седуӕд ма кусгӕ та чи кӕндзӕни. Йӕ бирӕ майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ нын равдыста ӕнӕзивӕгӕй. Йӕ хорз куысты тыххӕй йӕ партийы съездмӕ фӕхуыдтой раст Мӕскуымӕ. Уӕвгӕ ӕнувыд канд зӕххыл нӕу, фӕлӕ ма ирон ӕвзагыл дӕр. Уырыссаг лӕппу, мӕ фыд дӕр уырыссаг уыди. Хӕсты фӕстӕ ам баззади. Фӕлӕ ам нӕ цардыстӕм, ӕз иронау хуыздӕр зыдтон уырыссагау. Скъолайы дӕр мын ӕвзӕрдӕр ничи ахуыр кодта уырыссагау. Иронау та се ппӕт разӕй даже искуы выступать кодтон йӕ обкомтеты, уӕддӕр ын ӕз иронау дзырдтон. Михаил Кабалоев афтӕ, йӕн, дам, худинаг нӕу, уырыссаг, дам, иронау дзуры. Советон Цӕдисы рӕстӕджы кусджытӕй ма сты хъахъхъӕдуйраг ӕфсымӕртӕ Брытъиаты Ладемыр ӕмӕ Георги дӕр. Ме фсымӕримӕ иу колхоз фӕкуыстам, уымӕн та йӕ ном у Ладемыр. Бирӕ фӕкуыста райдыдта, фиййауӕй райдыдта, скъолайы фӕстӕ колхозы фиййауӕй райдыдта, Мӕ дзы дыууӕ азы бакуыста, стӕй уӕд уыцы скодта звено, комсомол номыл звено. Мӕ уыдонимӕ сты бригадир, мӕ уӕд уже кӕрӕй-кӕронмӕ уым фӕкуыста. Йе нӕзӕрдӕхудт куысты тыххӕй йӕ схорзӕхджын кодтой майдантӕй ӕмӕ арфӕйы фысджытӕй. Фӕллой кӕнын ахуыр чи у, уымӕн ӕнцад бадынӕй зындӕр ницы вӕййы. Йӕхи аирхӕфс йӕ цӕхӕрадоны. Ладемыр дары дыргъбӕлӕстӕ. Йӕ бинонтимӕ ныссагъта картоф, басгӕрдӕджытӕ, ӕмӕ ӕндӕр зайӕгойтӕ. Ӕлхӕнгӕ халсартӕй ӕмӕ дыргътӕй бирӕ хӕрзаддӕр сты, зӕгъы Ладемыр. Ладемыр, хъӕууон цард горӕты цардыл аив ис? Наив нӕ горӕты цардмӕ нӕ хъӕуы, хъӕуы цард хуыздӕр у. Цы дзы, ома, цӕмӕй дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хъӕуы цард? Не, просто бакусын мӕхицӕн. Дӕ цӕхӕрадоны бакус, ӕмӕ дзы цы рзайын кӕнай. Уый дӕхи. Адӕймаг ласты куы рацӕуынц, уӕд йӕ зӕрдӕ зӕхмӕ ӕхсайы. Зӕхх та йын стыр мадау балӕвар кӕны хъару ӕмӕ уарзондзинад. Уыцы хорзӕхӕй фӕхайджын сты Брытъиаты Ладемыр ӕмӕ Николай Лехтерев дӕр. Челдыты Зӕринӕ, Хетӕгкаты Константин, Икъати Игорь, Ирыстон ТВ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕ Комӕй коммӕ. Мӕ бон ныхас кӕнӕм Кировы районыл. Нӕ уазджытӕ сты Елхоты администрацийы сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Эльбрус ӕмӕ Даркъохы администрацийы сӕргълӕууӕг Дыгурты Зилим. Ныртӕккӕ бакастыстӕм мах хӕрзцыбыр ӕрмӕгмӕ Елхоты, стӕй Хъахъхъӕдуры механизаторты тыххӕй. Нӕ? Ир раздӕр цард афтӕ абухта колхозты ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ банкъардтам, цытӕ ӕрымысыдысты уӕды цардӕй. Нӕ? Сымах дӕр сӕм кастыстут ӕмӕ уӕ мидбылты худтыстут. Цӕуыл хъуыды кодтат? Куы сӕм кастыстут, уӕд Эльбрус, Ну, дӕу бафиппайдтон. Николай рагӕй дӕр зонын, сгуыхт механизатор уыди, фӕкуыста бирӕ, мӕ фыд дӕр колхозы куыста, иумӕйагӕй куыстой колхозы. Ме гыццыл лӕппуйы ӕрмӕ зонын Коля, мӕм ӕхсызгон уыди йӕ уынд, кӕй йӕ федтон, уый. Ныр абон нӕ программӕ куы райдыдтам, уӕд загътай, зӕгъгӕ, ӕппӕт ахсджиагдӕр фарста у куысты бынӕттӕ фаг кӕй нӕй, уый. Эрӕй ӕмбарын нӕ, ӕмӕ нӕдӕр Хъахъхъӕдуры, нӕдӕр Елхот, нӕдӕр ӕндӕр исты хъӕуы куысты бынӕттӕ кӕй нӕй, уый хъӕуы администрацийы сӕргълӕуджытӕй аразгӕ, ӕвӕццӕгӕн, бынтон афтӕ тынг нӕу, фӕлӕ уӕддӕр сымахмӕ гӕсгӕ цавӕр гӕнӕнтӕ ис ӕмӕ цавӕр фадӕттӕ ис аразӕн Елхоты, Хъахъхъӕдуры, цӕмӕй адӕмӕн, фӕсивӕдӕн куысты бынӕттӕ фӕзына, йе уый тыххӕй? Уӕддӕр сымах уым уавӕртӕ хуыздӕр зонут. Ну, ӕцӕгӕн, фыццаджыдӕр инвестортӕн се ргом хъӕутӕм куы раздахиккой, мӕ хъӕуы аланфамбылай истытӕ куы аразиккой, заводтӕ, исты комплекстӕ, производственный комплекстӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн. Уон дӕр дзы, ӕвӕццӕгӕн, абоны бонмӕ. Стӕй мӕнӕ хъомылдзинады чи кусы, Амалхъомдзинады тыххӕй. Уыдон дӕр гыццыл куы бавналиккой, фӕлӕ уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фадӕттӕ нӕй ӕмӕ сын не нтысы. Мӕнӕ уый хъӕуы сӕргълӕуджытӕн сӕ бон уыцы инвесторты ргом сӕхимӕ раздахын уыйбӕрц бартӕ уӕм и ӕмӕ гӕнӕнтӕ? Ер афтӕ гыццыл хъӕуы фаг куыд уа, афтӕ иу цалдӕр адӕймагӕн куыстуӕттӕ байгом кӕнын. Цӕмӕй тӕккӕ ныхасӕн мӕнӕ хъӕубӕсты арӕзтад ӕрцӕуа, фабрикӕ дӕр уа, завод дӕр уа, уый тыххӕй уыцы инвестортӕ фыццаджыдӕр саразынмӕ куы фӕхъавынц, уӕд уал фыццаг сбӕрӕг кӕнынц, сӕ бынат кӕм уыдзӕни мӕ тӕккӕ тынг зивӕггӕнгӕ цӕуынц хъӕутӕм инвестортӕ. Сӕ фылдӕр уымӕн ӕмӕ стыр горӕттӕм мӕ районни центрты. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы мидӕг куы ркӕса, уӕд ын фыццаджыдӕр йӕ рауагъдад продукци чи у, уый кӕдӕм дӕтта хъӕуы мидӕг, уыйас ын фарста нӕ фарст нӕ уыдзӕни. Ме уӕдтӕй уыдӕттӕ куы анымайы, цӕмӕй йӕ уагъд цӕттӕ продукци ласынӕй хъӕуы ӕндӕр ранмӕ, ӕндӕр горӕттӕм, цӕмӕй йын уый дӕр куысты бынат уый тыххӕй гом кӕма, цӕмӕй продукци цӕуа. Мӕ хъӕуы мидӕг ӕртӕккӕ уыйас фарст нӕ цӕуынц. Кӕс-ма, Зелим, уӕддӕр хъӕуы гӕнӕнтӕ, ӕвӕццӕгӕн, бынтон афтӕ ӕвзӕр не сты. Чи зоны ма сӕм фаг ӕргом здӕхт нӕ, стӕй сын фаг аргъ нӕ кӕнынц. Уымӕн ма, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дзырдӕн зӕгъӕм, хъахъхъӕдуры нӕ кӕнынц барел кӕсаджы куыст. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй уыцы кӕсаг ӕрвитынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай Уӕрӕсейы иннӕ регионтӕм дӕр. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ма уый тыххӕй цыбырӕй радзур, уӕд Хъахъхъӕдуры куысты бынӕттӕ дӕр и уыцы куыстуаты, стӕй сӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ фадӕттӕ цавӕр сты? Балер кӕсаджы бынат тыххӕй радзурдзынӕн. Уыцы куыстад ӕвӕрд ӕрцыдис суадоны доныл. Нӕ хъӕуы цӕуы суадон дон хъӕуы иуварсырдыгӕй. Мӕ уыцы суадон дон лӕвӕрд ӕрцыди. Абоны бонмӕ дзы ис авд малы, кӕцыйы хӕссынц кӕсаг, мӕнӕ малек кӕй хонынц, уымӕй райдайынц, мӕ сӕ стынджырмӕ кӕнынц. Мӕ сӕ продукци та куыд нӕхи горӕтмӕ, афтӕ Уӕрӕсейы алы горӕттӕм ӕрвитынц. Мӕ дзы фыццаджыдӕр бузныг стӕм уымӕй, мӕ дзы кӕд куысты бынӕттӕ уыйбӕрц нӕй, уӕддӕр дзы авд, аст адӕймагӕй кусынц, уыдон дӕр сты нӕхи хъӕуккӕгтӕ ӕмӕ дзы бузныг уымӕй стӕм, нӕхи хъӕуккӕгтӕн дзы куысты бынӕттӕ кӕй фӕзынди, уымӕй. Ӕз дӕр уый кой кӕнын, ома цыдӕр гыццыл куыстуат, фӕлӕ уӕддӕр адӕмӕн куысты бынӕттӕ фӕзынди. Мӕ гыццылгай-гыццылгай куыстуат райрӕзы. Елхоты ахӕм куыстуӕттӕ ис? Елхоты дӕр ис аграрон кооперативтӕ, хъӕууон хӕдзарадон кооперативтӕ. Уым дӕр ис, уым кусынц адӕм, Елхоты фӕсивӕд, Елхоты адӕм кусынц. Фӕлӕ нӕй, хъыгагӕн, уӕддӕр фаг нӕ не сты уыцы бынӕттӕ. Дарддӕр уӕд рахизӕм нӕ иннӕ фарстамӕ. Адӕм цы фарст ӕрбарвыстой уыдонмӕ гӕсгӕ нӕ, ӕмӕ иугӕр Эльбрус демӕ ныхас кӕнын райдыдтам, уӕд нӕм Елхоты цӕрджытӕ фыссынц, зӕгъгӕ, Кировы уынджы нӕй, уынджы цы цырӕгътӕ вӕййынц, уыдон ӕвзӕр кусынц, ӕмӕ зӕгъынц, куы скусынц, куы та нӕ. Уавӕрдӕм кӕд Уый мӕнг ныхас у. Кировы уынг махӕн централон уынг у. Ӕмӕ рухстӕ ӕхсӕвы ссудзынц, суанг райсомы рухсмӕ фӕсудзынц. Уый, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ уынгты, фӕсуынгты, фӕсуынгты кӕнинаг сты, уыдон уым кӕнинаг сты, цырӕгътӕ не сты конд. Алы нӕ фадат куыд у, ӕртӕккӕ сӕ цалцӕг кӕнӕм, стӕй сӕ вӕрӕм. Тигъӕй тигъмӕ дӕр Хуыцауы фӕндӕй сывӕрдзыстӕм, кӕд нӕ къухы бафта мӕнӕ хӕстӕг рӕстӕджы вӕрды цӕудзысты. Хорз, уӕд иннӕ фарста дарддӕр Елхоты рынчындоны тыххӕй. Нӕ дзы куыста лифт, стӕй рентген кабинетмӕ. Адӕм зӕгъынц, рынчынтӕ дзы бирӕ вӕййы, уӕладзджытӕм цӕуын зын вӕййы. Лифт рагӕй дӕр нӕ куыста. Мӕныл ӕрӕджы мӕныл дыууӕ-ӕртӕ боны цӕуы, скусын ӕй кодтой уже, кусы лифт, ауагътой йӕ. Иунӕг хъуыддагмӕ кӕсӕм, Ростехнадзор хъуамӕ ӕрцӕуа, мӕ гӕххӕттӕ бафыссӕм, ме уже ауадзӕм, бӕлвырдӕй ауадздзысты. Рентген кабинетӕн дӕр инженер архай, ӕрбаластой сӕ, уже ӕвӕрд сты, аппаратурӕ иууылдӕр ӕвӕрд у. Дыууӕ бонмӕ Хуыцауы фӕндӕй уагъд ӕрцӕудзӕни уый дӕр. Мӕнӕ уыдзӕни уже, уымӕ дӕр тынг рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, рентген кабинет 4 азы дӕргъы дӕр нӕ кусы. Елхоты. Ӕмӕ лифт дӕр уӕд скусдзӕн уыцы дыууӕ, хӕстӕгдӕр дыууӕ боны? Хъуамӕ скусой. Ага. Хорз, дарддӕр уӕд рахызтыстӕм, рахизӕм нӕ иннӕ видеоӕрмӕгмӕ, уый та баст уыдзӕни скъолаты темӕимӕ, ӕмӕ та вообще кӕсӕм экрантӕм. Елхотты ӕртыккӕгӕм скъола самадтой ивгъуыд ӕнусы. Уӕдӕй абонмӕ базӕронд сты йӕ къултӕ, слӕмӕгъ сты йӕ бындурхӕссӕг конструкцитӕ. Ӕмӕ хаст ӕрцыди уынаффӕ зӕронд бӕстыхайы бынаты ног скъола самайыны тыххӕй. Федералон программӕмӕ гӕсгӕ срӕвдз уыдзӕни июлы райдайӕны. Кабинеттӕ уыдзысты райдзаст, стыр уыдзӕн йӕ кӕрт дӕр. Сывӕллӕттӕ дзы тезгъо кӕнынӕй ӕмӕ хъазынӕй чи бафсаддзӕн. Районы разамынд ын куыд радзырдтой, афтӕмӕй дзы ахуыр кӕндзӕн 360 адӕймаджы. Бӕстыхай дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Уыдзӕн дзы компьютерон къластӕ, ӕнӕмӕнгхъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Йӕ 100 азты сӕрты акасти Хъахъхъӕдуры скъола дӕр. Сарӕзтой йӕ 1905 азы. Кӕддӕр дзы раджы уыди аргъуан. Уымӕн ӕвдисӕн мӕнӕ ацы цырт. Уӕдӕй нырмӕ скъола бындурон цалцӕггонд нӕ уыд, ӕмӕ ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Алы аз дӕр ӕм скъолайы кусджытӕ уӕлӕнгай базилынц, къултӕ чъырӕй сцӕгъдынц, пъолтӕ сахорынц, фӕлӕ сӕ фыдӕбӕттӕ афӕдзваг йеддӕмӕ не свӕййынц. Скъолайы директор Уртаты Ирыстоны ныхӕстӕм гӕсгӕ, уазӕджы къултыл фӕзыны уымӕлы фӕдтӕ, пъолты ахуырстӕн та йӕ фӕд дӕр нал баззайы. Уӕхӕдӕг ӕй федтат, мӕнӕ цы уавӕр ис, уый. Не скъола фӕнды нӕ, цӕмӕй гыццыл хуыздӕр уавӕр уа не скъола. Йӕ кирпич кӕмдӕрты згъӕлвӕртӕ. Тӕссаг у, хъармгӕнӕнӕй цы ставд хӕтӕл цӕуы, уый дӕр. Йӕ бындур слӕмӕгъ ис ӕмӕ кӕд рафӕлдӕхдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. 174 ахуырдзауы фаллаг скъолайы нын начальник кълӕстӕ уым ахуыр кодтой ӕмӕ уым дӕр у уазал ӕмӕ цы уӕд мӕнӕ ацы зданимӕ, основной зданимӕ сӕ ракодтам. Уыдон дӕр ам сты. Ахуыргӕнджытӕн у тынг зын, кабинеттыл распас кӕнӕм, тыхсынц ахуыргӕнджытӕ дӕр. Мӕн фӕнды, се ргонӕн куы раздахиккой. Ам та скъоладзаутӕн дӕттынц фӕллойы урочытӕ. Сывӕллӕттӕ ныххизынц ӕрдӕгкалд асинтыл ӕмӕ пъадвалы фӕбадынц 40 минуты. Уӕдӕ дзы ахуыргӕнӕг та ӕнӕхъӕн кусгӕ бон арвиты. Хъӕуы цӕрджытӕ ног скъоламӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уӕлдай тынгдӕр та ногамад бӕстыхаймӕ бакъахдзӕф кӕнын фӕнды хъӕуы сывӕллӕтты. Челдыты Зӕринӕ, Хетӕгкаты Константин, Икъати Игорь, Ирыстон ТВ. Ныр уазджытӕ куыд федтам, афтӕмӕй кӕд Елхоты скъола, ног скъола тагъд срӕвдз уыдзӕн, уӕд Хъахъхъӕдуры скъола та нырма уал у тынг ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут ног скъола сараздзысты. Ӕрдӕбон нӕ программӕйы райдайӕны ныхас кодтам, хӕстӕгдӕр 2 азы уӕ ныфсимӕ йӕ аразын кӕй райдайдзысты. Аразын кӕй райдайдзысты. Ой. О, стӕй ма иу ахӕм хӕрзрӕджы сӕмбӕлдтӕн ахӕм хъусынгӕнинагыл ӕмӕ ног ахуыр азы фӕстӕ ма нӕ республикӕйы иуӕндӕсӕм къласонтӕн амонын райдайдзысты амалхъомдзинады ахуыртӕм уыдзысты барвӕндонмӕ гӕсгӕ. Уыцы уынаффӕ рахаста нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ куыд загъта, афтӕмӕй зӕгъы, адӕймагмӕ хъуамӕ зонындзинӕдтӕ уа, йӕхи куыд хъуамӕ фӕдара, уымӕй. Ир сымахмӕ уыцы хъуыды куыд кӕсы? Ӕрдӕбон дзырдтам, хъӕуты райрӕзын кӕнын хъӕуы, куысты бынӕттӕ дзы сырӕзын кӕнын хъӕуы, стӕй дзы амалхъомдзинад куы райрӕзид, уӕд уый цас пайда уаид, уый. Мӕ мӕнӕ ерӕхӕм уынаффӕ хаст ӕрцыди. Куыд ӕм кӕсы, хӕстӕг рӕстӕг фӕбӕрӕг уыдзӕни, стӕй фӕбӕрӕг уыдзӕн ӕви нӕ хъӕуты цардыл скъоладзаутӕ иугӕр уыцы бындуртӕ ахуыр кӕнын куы райдайой, уӕд? Людӕ, зӕгъӕм. Зӕгъай, зӕгъай. Уый у хорз ӕрхъуыды, стыр бузныг нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн, уымӕн ӕмӕ скъоладзаутӕ 11 азы фӕстӕ ахуыр куы фой скъола, уӕд сын царды фӕндагыл ӕнцон уыдзӕнис цӕуынмӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы ахуырадыл куы сахуыр уой, уӕд сын царды сӕ професси дӕр, сӕ дарддӕры куыстуат, уымӕн ӕмӕ ӕрлӕууысты царды стыр фӕндагыл, ӕмӕ сын сӕ раз сӕ куысты фӕндаг дӕр равзарынмӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис, стӕй сын царды мидӕг дӕр уыдзӕни ӕххуыс. Уымӕн ӕмӕ раздӕр скъоладзаутӕ куы рацыдысты, уӕд-иу ӕвӕццӕгӕн мӕ уый сын зын. Ныртӕккӕ та тынг уыимӕ мӕ зӕрдӕ лӕууы, мӕ сын тынг фӕбӕлвырд уыдзӕнис сӕ царды фӕндагыл уыцы факультативон куыстдзинад. Хорз. Зилим, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм телефонӕй ӕрбадзырдтой, ӕмӕ ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгмӕ. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Дӕ изӕртӕ хорз. Дӕ изӕр хорз. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын Елхоты уымӕй ӕхсызгон нын у хицау Гуыдиаты Эльбрус кӕй у, уый тынг бирӕ кӕны хъӕуӕн фӕсивӕдӕн, спортсменӕй, зӕгъӕм, ансамблы къордтӕ. Эльбрусы ххуысмӕ ӕрцыди арӕзт Ме стыр бузныг тынг арф Мӕ мӕ зӕрди зӕгъӕн иннӕ хъӕуты дӕр ахӕм хъӕу ой. Уый цы кӕны Елхот? Уыдонӕн дӕр уый куы нтыса, уӕд нӕ Ирыстон размӕ рацӕудзӕн. Хорз, бамбӕрстам дӕ нӕуидӕм фарст нӕй, нӕ? На, фарстатӕ мӕ нӕ, мӕнӕ мӕ фӕндыдис раарфӕ кӕнын ӕндӕр ницы. Хорз, бузныг. Куыд уӕм кӕсы, адӕм уыл ӕууӕндынц? Мӕнӕ ацы телевизормӕ кӕсӕг ӕууӕнды, уый бамбӕрстам, фӕлӕ нӕ уый уӕм куыд кӕсы? Хъахъхъӕдур цӕрджытӕ, Елхоты цӕрджытӕ ӕууӕндынц уыл адӕм? Ну, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы бафӕрсын хъӕуы, ӕууӕндынц ныл ӕви нӕ. Уӕддӕр уӕхиимӕ гӕсгӕ, уӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕнкъарӕнтӕм. Люда, ӕнкъарӕнтӕм гӕсгӕ куы зӕгъӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ адӕймаг тӕккӕ мӕхи койгӕнӕн куы райдайӕн, зӕгъсты, уӕлӕ ссыди мӕ йӕхи кой кӕн, зӕгъгӕ, Эльбрус раст загъта, фыдӕлты ныхӕстӕ иууылдӕр раст сты, адӕм цӕстуынаг у, зӕгъгӕ. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ адӕм хуыздӕр зонынц махӕй, ӕууӕндынц ӕви не ууӕндынц, мӕ та, ер уымӕн та ратдзӕн ахӕм дзуапп, мӕнӕ та сентябрь уыдзысты ног ӕвзӕрсты, мӕ та ӕвӕццӕгӕн мӕ уӕд рабӕрӕг уыдзысты, адӕм ныл ӕууӕндынц ӕви ныл не ууӕндынц. Мӕн уӕд рабӕрӕг уыдзысты. Ӕмӕ уӕд йе дзырдӕн зӕгъӕм, йе нӕм ацы телевизормӕ хъусӕг ӕрбадзырдта ӕмӕ мӕм уый фӕдыл цавӕрдӕр фарстӕ сывзӕрдысты, нӕ? Дзырдӕм зӕгъӕм, сымах дӕу дӕр Зелим стӕй дӕу Эльбрус, уӕ куыст уӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй цӕуы? Фыццаджыдӕр адӕмимӕ кӕй кусӕм, уый тыххӕй. Адӕмимӕ, адӕмы цӕстӕнгас уынӕм, рацӕуын ӕддӕмӕ йӕ бон хорзӕй дӕр, йӕ саламӕй дӕр. Бӕрӕг вӕййы адӕм, адӕм, адӕм дӕм цы цӕстӕй кӕсынц, уый. Разы сты дӕ хъуыддӕгтӕй, дӕ фӕндтӕй. В общем, Мӕн ӕндӕрхуызон та куы радтон фарст, цӕмӕ уӕ фӕнды хъӕуы сӕргълӕуджытӕй кусын? Цӕмӕ, цӕй тыххӕй, цавӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ? Аххосӕгтӕм гӕсгӕ дын зӕгъдзӕн ахӕм, ратдзӕн ахӕм дзуапп. Людӕ, адӕймаг сӕрыстыр куы вӕййы йӕ райгуырӕн хъӕубӕстыл, ӕвӕццӕгӕн мӕн уӕд мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уӕлдай йын куы нӕ вӕййы, мӕ хъӕубӕсты цы ивддзинӕдтӕ, цы цӕуы, уыдӕттӕ. Ер 13 азы куы цыдтӕн, мӕн ӕвӕццӕгӕн мӕ иунӕг хъӕуыхицау дӕр ахӕм нӕу, ома мӕнӕ бынатмӕ бацӕуа ӕмӕ дзы мӕнӕ бацу мӕ ӕрбад. Ӕвӕццӕгӕн ма алы хъӕуыхицау дӕр тыхсы ӕмӕ архайы, цӕмӕй йӕ хъӕубӕсты рцӕуа ивддзинӕдтӕ фыццаджы хорзырдӕм, стӕй дзы цы кӕстӕртӕй, уыцы кӕстӕртӕ раст фӕндагыл лӕууой, уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн. Ма уӕддӕр йӕ ныртӕккӕ хъӕуы нӕ хорз ӕрдӕм ивддзинӕдтӕ зын скӕнӕн вӕййы. Цавӕрдӕр экономикон уавӕртӕм гӕсгӕ дӕр. Уӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ уӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыди? Эльбрусӕй феппӕлдысты, спортивон зал сарӕзтой, уӕхи хардзӕй нӕ куыд куыдӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй. О, бюджет хцайы уымӕ не схардз кодтат, афтӕмӕй. Ер Хъахъхъӕдуры та уавӕр куыд у? Уым зындӕр у ӕви? Архайӕм мах дӕр, Людӕ, нӕ бон куыд у, афтӕмӕй. Ер зӕгъдзӕн ма афтӕмӕ стыр бузныг нӕ районы хицауадӕн, Нуксаты Барисӕн, Батӕты Казбегӕн. Уыдоны руаджы фарон нӕ культурӕйы галуаны кризисӕ зӕгъдзӕн уыди ӕдзӕллаг уавӕры. Мӕ уыдоны фӕрцы стыр бузныг сын иу хатт бӕзын уыдоны бӕрцы йӕ баивтам, нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ чи у, ахӕмтӕй. Уӕдӕ нӕм ис хъӕуы мидӕг ӕртӕ уынджы. Сӕйрагдӕр уынг у Сабырдзинады уынг, сты Ленины номыл уынг мӕ революцийы уынг. Ленины номыл уынг 13-ӕм азы кусын куы райдыдтон, уӕд скодтам кӕрӕй-кӕронмӕ 2 километры хуырвӕндаг. Революцийы уӕнг та мӕнӕ 17-ӕм азы, уый дӕр ын кӕрӕй-кӕронмӕ ӕрцыдис хуырвӕндагӕй конд. Уыдоны цӕхгӕр уынгтӕ дӕр нӕхӕдӕг хъӕуы фӕсивӕдимӕ бацархайдтам, цӕмӕй уыдон дӕр аивой ӕмӕ дзы уаргӕ бон нӕ бон цӕуын уа, ууыл бацархайдтам мын. Уыдон дӕр конд ӕрцыдысты. Центрӕй цы хъӕутӕ вӕййынц дарддӕр, уым зындӕр вӕййы цавӕрдӕр ног хабӕрттӕ ӕмӕ ивдзинӕдтӕ скӕнын? Центрӕй зындӕр цӕмӕн вӕййы, ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕз мӕхӕдӕг ууыл разы дӕн, уымӕн ӕмӕ алы район дӕр ис районный центр. Мӕ районмӕ уазӕг куы рцӕуы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ районный центрӕй райдайы. Мӕ дзы мӕнӕрдӕбон нӕ телеуынадмӕ кӕсӕг чи куыд загъта, чи нӕм ӕрбадзырдта, ома тынг ивдзинӕдтӕ цӕуы, бирӕ арӕзтад цӕуы, уый дӕр иуӕй раст у, уымӕн ӕмӕ иу хатт бӕзан уазӕг адӕм куы рцӕуынц районмӕ, уӕд фыццаг центрӕй райдайынц, районный центрӕй. Мӕгайддӕр ма районный центр дӕр ахӕм арӕзтӕ цӕуы, мӕ цы ивдзинӕдтӕ хорзырдӕм ӕрцыдис. Йе дарддӕр иннӕ хъӕутӕй куы зӕгъӕм, уӕд афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ, мӕнӕ сӕ къух ауыгътой. Сӕ бон куыд у, афтӕ нӕм кӕсынц уыдон дӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй сӕ бон куыд у, афтӕ. Зелим, иу ӕрмӕгы ма нын баззади, ныхасы цӕудзӕн культурӕйы тыххӕй. Мӕ та вообще дӕр бакӕсӕм экранмӕ. Ног репетицион залы тагъд рӕстӕджы ӕркафдзысты Кировы районы сфӕлдыстадон къорд Елхотты уӕнгтӕ. Уыцы хъуыддагмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уымӕн ӕмӕ кафджыты нымӕц фӕци фондзсӕдӕй фылдӕр. Нырма уал цӕуынц ногарӕзт культурӕйы хӕдзармӕ. Фӕлӕ дзы репетицитӕ кӕнынӕн ӕппӕт къордтӕн дӕр бынат фаг нӕй. Уый тыххӕй Елхоты администраци уынаффӕ рахаста хи тыхтӕй ног репетицион зал саразыны тыххӕй. Решение Арӕзтадон куыстытӕ ног репетицион зал кӕнынц культурӕйы хӕдзары фӕллойгӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Бӕстыхай куы срӕвдз уа, уӕд дзы уыцы иу рӕстӕг уыдзӕн фӕндзай адӕймагӕн репетици кӕныны фадат. Скӕндзысты дзы дзаумӕттӕ ивӕн бынӕттӕ, стӕй аивадон разамонджыты агъуыстытӕ. Кировы районы хӕрзӕрӕджы сцалцӕг кодтой Дашкъофы культурӕйы хӕдзар дӕр. Ӕмӕ кӕд райдзаст агъуыстытӕй концертон залӕй зӕрдӕ райы, уӕддӕр дзы ис лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр. Нӕ культурӕйы хӕдзары иу уал дзы у формӕ нӕм кӕй нӕй, уый. Иннӕ та нӕм нӕй аппаратурӕ. Дӕ тынг ахсджиаг фарста нын у, уымӕн ӕмӕ нӕм тынг арӕх вӕййы концерттӕ, тынг арӕх нӕм вӕййы ӕндӕр рӕттӕм кӕдӕм ацӕуӕм, ахӕм бынӕттӕ. Мӕнӕ нӕм йе ртӕккӕ ис 58-й арми нӕм ис нӕ хъӕуы, цыппар мӕй дӕргъы уыдзысты ам. Ӕмӕ сӕм мӕнӕ концертон программӕимӕ ацӕуӕм хотя бы ӕрдӕг сахаты, уый дӕр нын аппаратурӕ нӕй. Фӕсфӕд хъӕуты цӕрджыты уавӕр се нцонтӕй нӕ вӕййы. Адӕмы стырдӕр мӕт, куыст ссарын ӕмӕ бинонты фӕдарын. Сӕ ныййарджыты гӕнӕнтӕ къуындӕг кӕй сты, уый фембарынц сывӕллӕттӕ дӕр. Арӕх дзы бирӕ бинонтӕн сӕ къух нӕ фӕамоны концертон костюмтӕ рӕстӕгмӕ райсын дӕр. Кафджытӕм сӕм ӕртӕ азы ӕмӕ ӕртӕ азы алы концертмӕ дӕр нӕ фӕхъӕуы формӕ. Мӕнӕн формӕты нӕ мӕдтӕн уыйас фадӕттӕ нӕй. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй нын формӕтӕ бахуыйой, мӕ алы бӕрӕгбонмӕ дӕр рӕсугъдӕй куыд кафӕм, уый. Мӕн фӕндид, цӕмӕй мӕ формӕ бахуыйой ӕмӕ алы бӕрӕгбон дӕр дзӕбӕх акафӕм. Культурӕйы министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ хъӕуты культурӕйы артдзӕстытӕ хаст ӕрцӕудзысты районты культурӕйы хӕдзӕрттӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕндзысты сӕ фарстатӕ лыг кӕнынӕй. Районы культурӕйы хӕдзары разамынд дӕскъофӕгтӕн зӕрдӕ ӕвӕры, Ацы фарста хъуамӕ тагъд рӕстӕджы лыггонд ӕрцӕуа. Афтӕмӕй Дашкофы культурӕйы хӕдзары хъуамӕ фӕзыной ног концертон костюмтӕ. Районы администрацийы минӕвӕрттӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй сын ӕххуыс кӕндзысты канд уӕлӕдарӕсӕй нӕ, фӕлӕ ма раст сӕ культурон мадзӕлттӕм сценаритӕ фыссынӕй дӕр. Челдыты Зӕринӕ, Хетӕгкаты Константин, Икъати Игорь, Ирыстон ТВ. Йӕ сӕрмаг сӕрмагонд уыди дӕскъофӕгтӕн, дӕскъофӕгтӕн, цӕмӕй зӕрдӕ бавӕрӕм, тыхсгӕ ма кӕнут, тагъд рӕстӕджы уӕ культурӕйы хӕдзары фӕзындзӕни формӕтӕ дӕр, стӕй гӕнӕн ис ӕмӕ ног аппаратурӕ дӕр. Уый тыххӕй уӕхӕдӕг фехъуыстат, зӕрдӕ мын бавӕрдтой районы культурӕйы хӕдзары. Махӕн нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны нӕ программӕйы фыццаг хайы рӕстӕг. Ӕз ма уын зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм Не студийы уазӕгуат уыдысты Елхоты администрацийы сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Эльбрус ӕмӕ Даркъохы администрацийы сӕргълӕууӕг Дыгурты Зилим. Стыр бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтат, уый тыххӕй гӕнӕн ис ӕмӕ ӕппӕт фарстытыл нӕ аххӕссыдыстӕм, фӕлӕ бонтӕ мыстытӕ нӕ бахордтой. Бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтат. Бузныг, сымахӕн дӕр дзӕбӕх уыд. Хӕрзизӕр. Ацы ӕрыгон адӕймаг йӕ размӕ ӕвӕры фыццаг бакастӕй сӕххӕст кӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хӕстӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг йӕхицӕн цы зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны, уыдонӕй хъаруджындӕр кӕнынц. У паралимпаг спортсмен ӕмӕ йӕ ныфс бахаста ӕнӕниз спортсментимӕ рахӕцын. Уӕдӕ йӕ царды девиз цавӕр у ӕмӕ йӕ фидӕн цы хуызы уыны, уый ныртӕккӕ базондзыстӕм. Зонгӕ уӕ кӕнын не студийы уазӕгимӕ Елхоты цӕрӕг, ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕстыты хӕцӕг, паралимпаг спортсмен Кобесты Черменимӕ. Чермен, дӕ изӕр хорз. Изӕры хорз. Уӕдӕ Чермен сыххӕст кӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хабӕрттӕ ис? Мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн йӕ уды цы уа, уый хъуамӕ размӕ хӕсса. Царды лӕгы куы фӕнда, афтӕ фӕдзурын, 10 азы дзы дызе лӕппуйыл 10 азы куы цӕуа, уӕд уже уый лӕг у ӕмӕ йӕ хъуыдымӕ йӕ фӕндты цы уый ӕнӕмӕнг хъуамӕ сыххӕст кӕна, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕнӕрдыгӕй та ӕз мӕ райгуырдӕй низимӕ тох кӕнын. Мӕ мӕ низимӕ тох кӕнын ӕмӕ куыд тох кӕнын, афтӕ спорт спортмӕ дӕр цӕуын размӕ. Мӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн мӕ райгуырдӕй мӕ Хуыцау иу хорз Къафты уырыссагау зӕгъдзынӕн, иронау мӕ худинаг у, мӕ бон ратӕлмац кӕнын нӕу, иу хорз качество мӕ радта дар, характер. Мӕ мӕ ӕй стыр бузныг уыдзӕн Хуыцау, Хуыцауӕн, цӕмӕ мын ӕй радта. Ӕндӕр цы скодтон мӕ цы рамбылдтон нӕхъӕн дунейы, уый мӕ характеры фӕрцы рамбылдтон. Ма ӕрзӕгъыс, дӕ миддуне, дӕ зӕрдӕйы ахаст нӕ характер кӕй хоныс, уый уый фӕрцы бантыстысты дӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ уыцы миниуджытӕ цавӕр сты ер дӕ миддунен? Афтӕ иу цалдӕр миниуӕджы куыд дӕм кӕсы ӕппӕты сӕйрагдӕр? Цы сывӕрдтай дӕ разӕй, цы сфӕнд кодтай, уый хъуамӕ сыххӕст кӕнай. Ӕндӕр иу кӕд фӕндагыл ӕрлӕууыдтӕ уыцы фӕндагыл, уӕд ӕй хъуамӕ кӕронмӕ цӕуай, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ дын афтӕ никуы уыди, мӕ дӕ размӕ цыдӕр хӕс сӕвӕрдтай, мӕ дын нӕ рауади, дӕ къух нӕ бафтыди. Уӕддӕр сыстмӕ дарддӕр ацу, афтӕ ӕз ахӕм адӕймаг дӕн. Куы нӕ мын уай, уӕддӕр хъуамӕ ацӕуон, ме скӕнон. Уый тыххӕн ӕз зонын нӕхи Ирыстоны историйы дӕр, дунейы историйы дӕр уыди ахӕм адӕм, ме сын нӕ рауади, ме уӕддӕр дарддӕр ацыдысты. Куы дӕ къухтӕ куы руадзай ӕмӕ куы нацай дарддӕр, уӕд фӕлтау цы фӕндагыл ма ӕрлӕу ӕмӕ мауал ацу. Чермен, футбол, рог атлетикӕ, уый фӕстӕ та ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕстыты спорты хуызтӕ. Куыд ивтой кӕрӕдзийы уыцы хъуыддӕгтӕ, стӕй цӕмӕ ӕрцыдысты дӕ цард, афтӕ цӕмӕ рауади? Иу спортыл цӕуыны ныхӕцыдтӕ, ахӕм гӕнӕн дын дзы уыди? Мӕ райгуырдӕй, эне куыд зӕгъон, уӕддӕр мӕ карӕн лӕппути, мӕ карӕн лӕппутӕй уӕддӕр ӕндӕр хуызӕн уыдтӕн. Мӕ къухмӕ гӕсгӕ уыди мын рынчын мӕ къух. Мӕ кӕмдӕр-иу, уӕддӕр-иу мӕм ӕндӕр цӕстӕй кастысты. Ме ӕз ахӕм сывӕллон уыдтӕн гыццылӕй нырмӕ. Ратӕх-батӕх, кӕмдӕр цыдӕр. Мӕ уым дӕр уже бӕрӕг кодтон, что иу иу ран мӕ бон бадын нӕу. Мӕ ерын хъӕбысӕй хӕцын мӕ тынг фӕдыди, мӕ райгуырдӕй, фӕлӕ мӕ мад нӕ уагъта, дома дӕ къух ноджыдӕр куы фӕсахъат кӕнай мӕ цӕмӕ хӕцыс. Ме уӕддӕр сусӕг алыгътӕн, ме уӕддӕр кодтон тренировкӕтӕ. Стӕй уӕд футбол дам тагъд лыгътӕн, згъоргӕ тагъд кодтон гыццылӕй нырмӕ. Ну, уый тыххӕн нӕм хъӕуккон лӕппуйӕн фос кӕм, фыстӕ кӕм, уыцы. Мӕ Футболмӕ бацыдтӕн, футболӕй хъазыдтӕн ӕмӕ девятимӕ алы хатт дӕр нын Елхоты вӕййы турнир футболӕй ӕмӕ абоны хуызӕн хъуыды кӕнын. Бацыдтӕн ӕмӕ хъуамӕ ӕз ахъазыдтӕн ӕмӕ мын мӕ хӕстӕг Хӕбӕлаты Аслан афтӕ кӕны, дӕ къухтӕм цы кӕныс, ницы зӕн, афтӕ зӕн, мӕ фӕтарстӕн зӕн, мӕ футболмӕ дӕр куы нал уадзой. Уыдыл цал азы цыди? 12. Может, 11, афтӕ нал хъуыды кӕн. Мӕ, дам, Ирыстоны, дам, Дзӕуджыхъӕуы ахӕм ди спортивный клуб, къорд. стимул хуыйны, мӕ дзы, ну, афтӕ зӕгъдзӕн, сахъат сывӕллонӕн, ну, сывӕллӕттӕн дзы спортыл хӕстгӕнӕг, ну, хабӕрттӕ цӕуы. Мӕ, дам, сом уырдӕм феной, дам, дӕ. Ацыдтӕн ӕз дӕр мӕ уӕд базонгӕ дӕн Гаглойты Валерӕимӕ. Мӕ фыццаг райдыдтон хъазын семӕ футболӕй, рамбылдтам фыццаг дӕс кубок президент Российской Федерации. Стӕй уӕд уым тагъд, уым дӕр футболӕй тагъд згъордтон ӕмӕ афтӕ кӕны, цом, дам, легкая атлетикӕмӕ, уым, дам, дӕ фенӕм. Ну, уырдӕм бацыдтӕн, уым та базонгӕ дӕн Коройты Валер, Владимиримӕ. Мӕ уым уже мӕ царды фӕндагыл, ну, куыдӕй зӕгъон, профессионалон спорт цы уымӕй базыдтон уже, афтӕ зӕгъдзынӕн. Фыццаг аз Россия рамбылдтон, стӕй уӕд Уӕрӕсе командӕйы главный составмӕ бахаудтӕн, стӕй та дунейы чемпион сдӕн. Ӕмӕ дунейы чемпион сдӕн, цыди мыл 16 азы, афтӕмӕй рамбылдтон фыццаг майдан. Стӕй хъомаздӕккам паралимпийские игрытӕм Бразилимӕ, мӕ нырдӕм нӕ бауагътой. Мӕ куыд ӕй зӕгъон, гыццылӕй нырмӕ мӕ зӕрдӕ хъӕбысӕй хӕцынмӕ нӕ кодта, ӕмӕ стӕй скъолайы дӕр халачъи лӕппу уыдтӕн, ӕвдихӕнимӕ хынджылӕг кодтой, кӕм къух, кӕм, ну, нӕ йемӕ уагътой семӕ хъазын, иу ныхасы афтӕ ӕмӕ Ома дын ауӕрдгӕ дыл кодтой? Ну, уӕддӕр лӕгмӕ ӕндӕр цӕстӕй кастысты мӕ. Мӕн та-иу фӕндыди, ме афтӕ ӕнхъӕлдтой, ома мӕнӕ сахъат сывӕллон дӕ, мӕ бон мӕ хиуыл фӕхӕцын нӕу. И уым-иу ӕвдыстон цы дӕ мӕ куыдтӕн мӕ скъолайы цас хыл кодтон, хъӕбысӕй уарзт мӕ, уый дӕр уыцы спортмӕ мӕ куыддӕр мӕ зӕрдӕрдӕм бантысти мӕ. Хӕдзары сабыргай мӕхицӕн зал кодтон, цы-иу рамбылдтон, мӕнӕ Уӕрӕсе мидӕг, уым-иу кӕмдӕр за копейк ӕрбахаудта мӕ пенсийӕ ӕмӕ-иу скодтон зал мӕхицӕн сабыргай, сабыргай. Ме мидхӕрдтӕ ӕрбацыдысты Мӕхъиты Сосик, Чертхъоты Ренат, ме семӕ Хӕбӕлаты Зелим, уыдонимӕ кодтон тренировкӕ. Ома уыдон дӕр спортсментӕ сты? Нӕ, афтӕ хъӕуккон лӕппу, ну, спорт, афтӕ зӕгъдзынӕн, Елхотты нӕ иу проблемӕ уыди, ерын Хуыцау табу йӕхицӕн заманайы спорткомплекс нын байгом и, хъӕбысӕн хӕцӕн зал нын и. Уӕдӕ ног скъола рамӕй раздӕр дзы мӕнӕ фӕстаг цыппар размӕ дзы нӕ уыди ме адӕм кӕм код, ну, молодежь кӕм кодтаиккой тренировкӕ, уый нын нӕ уыди мӕ. Ерын та дзы фӕзынди мӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕ дзы фылдӕр чемпионтӕ куыд цӕуа, ахӕм. Мама, дӕм нӕ уый хӕдзармӕ дӕ спортивон залмӕ де рдхӕрдтӕ цӕуынц? О, куыннӕ, ерын дӕр мӕм, ерын мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы вӕййын, уый тыххӕн уже профессионалон спортыл куы ралӕууай, уӕдӕй ӕмбарыс хӕдзарон тренировкӕ циу, мӕ чи ӕмбары йӕ куысты хорздзинад, уый. Мӕ ерынмӕ дӕр мӕм фӕдзурынц рсу, кӕддӕр цӕудзынӕ мӕ сабаты, мӕ семӕ сабат хуыцаубон фӕкӕн, афтӕ, афтӕ та вӕййын Дзӕуджыхъӕумӕ мӕ зал нын бакодтой, уый дӕр Бойты мӕнӕ зал, горӕты Дзӕуджыхъӕуы Уалыты, дыууӕ ӕфсымӕры Уалыты. Мӕ йын уым кӕнӕм тренировкӕмӕ. Чермен, дӕ разы хӕс сӕвӕрдтай, цӕмӕй рахӕцай ӕнӕниз спортсментимӕ. Уыцы хъуыды дӕм куыд ӕрцыди, стӕй цӕмӕн? Ну, Афтӕ зӕгъдзӕн, ацы спортмӕ куы цыдтӕн, уӕд зыдтон, дунейы иу адӕймаг йӕ... Ацы спортмӕ уый хоныс ӕмхӕццӕ? Ӕмхӕццӕ, ну, афтӕ зӕгъдзӕн уырыссаг ММА, ну, бои без правил. Уырдӕм куы цыдтӕн, уӕд ӕй зыдтон, что дунейы иу адӕймаг Америкӕйы у, мӕ хыл кӕны нӕниз, ну, Йӕхӕдӕг у йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕймаг, нӕ спортсмен. Мӕ хуызӕн. Ме стан зыдтон, мӕ фылдӕр уый тыххӕн байд кодтон. Ома Америкӕмӕ ӕмӕ Уырысмӕ та Уырысмӕ та нӕй. Мӕ Уырыс стӕн ис фыццаг ахӕм адӕймаг, чи хыл кӕны, ну, здоровье адӕмимӕ ахӕм. Мӕ, конечно, афтӕ зӕгъдзынӕн, лӕгӕн ӕхсызгон у Ирыстоны, что, ну, куыдӕй зӕгъон? Фыццаг адӕймаг. Фыццаг адӕймаг, ноджы Уырысы ӕмӕ Европӕйы дӕр ах фыццаг дӕн, мӕ дыккаг та дунейы дӕн. Мӕ уже мын ӕндӕргӕнӕн нал уыди фӕстӕмӕ зилын. Базыдтой мӕ Уӕрӕсе дӕр, дунейыл дӕр мӕ Ерын мӕ къухтӕ куы руадзон, мӕ уыцы фӕндагӕй куы ахизон, раст нӕ уыдзӕни. Ӕз мӕнӕ цалдӕр рӕстӕг размӕ куыд загътон, кӕд уыцы фӕндагыл лӕудтӕн, ӕй хъуамӕ кӕронмӕ ацӕуын, ме скӕнон. Фыццаг хатт аренӕмӕ куы рацыдтӕ ӕнӕниз спортсменимӕ хӕцынмӕ, уӕд дӕм цавӕр хъуыдытӕ уыди, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ? Цӕуыл хъуыды кодтай? Раззӕгъгӕ уӕд ӕз ну, куыдӕй зӕгъон, скъолайы нӕ дзырдтон, скъолайы хыл кодтон, мӕм куы рацыдтӕн, уӕд мӕм мӕхи хуызӕн адӕймаг мӕм кастин дӕр ницы. Ӕз мӕхи никуы хъуыд кодтон, ӕз мӕнӕ, куыдӕй зӕгъон, уырыссаг афтӕ никогда себя не жалел, афтӕ зӕгъдзынӕн. Мӕ размӕ куы рацыди, уӕд лӕг мӕ лӕг рацыдтӕн. Ну, афтӕ зӕгъдзӕн ӕндӕр ощущенитӕ уыди. Уӕддӕр кӕм лидзгӕ кӕныс, кӕм футболӕй хъаз, ам та талынг, кълеткӕ. О, кълеткӕ. Просто рацыдтӕн ӕмӕ цы мын амыд, мӕхӕдӕг фыццаг бон мӕхӕдӕг бацӕттӕ кодтон мӕхи. Мӕ цы бацӕттӕ кодтон, уый бавдыстон. Дыккагмӕ та уже мӕ мӕ тренертӕ цы бацамыдтой мӕ тхӕрдтӕ, уый бавдыстон. Афтӕ цӕуын размӕ. Ердӕм Чермен июлы нӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы цавӕрдӕр ахсджиаг фембӕлд хӕст. Цы уыдзӕни? Ӕз ММА-йы дӕр заниматься кӕмӕ лидзгӕ дӕр кӕнын афтӕ ӕмӕ Згъоргӕ у. Згъоргӕ у. Мӕ мӕнӕн уыдзӕн ерын иу мӕй фӕстӕ, ну мӕн ацы мӕй кӕроны фӕстӕ, ацы мӕй кӕрон чемпионат России афтӕ зӕгъдзынӕн. Мӕ уым ӕвзӕрд кӕндзысты Европӕмӕ, чи ацӕудзӕни, цӕмӕй алидзой уым ну, рог атлетикӕ. Рог, рог атлетикӕ. О. Мӕ нӕма бӕрӕг нӕу, уый тыххӕн, куыдӕй зӕгъон, дыууӕ азы размӕ уыцы допингты тыххӕн райдыдтой раныхас, баныхас кӕн. Мӕ фылдӕр нӕ уадзгӕ дӕр паралимпийские игрытӕм уый тыххӕн ауагътой. Ме Хуыцауы фӕндӕг, дзурынц ацы аз хорз дзӕнӕлдз дӕр мӕ уым мӕ бавдисын хъӕуы результатмӕ, чи зоны, может, ацы аз нӕ Ирыстонмӕ чемпион Европи дӕр та ӕрхӕссон. Ома, ды ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, цӕмӕй рамбула ерыстӕ, нӕ? Дӕ зӕрдӕ ууыл дарыс, уый ныфстӕ Ерӕй куыд зонын, афтӕмӕй, Чермен, дӕ фыд нӕ фӕфӕнды, йӕ зӕрдӕ нӕ фӕкомы, цӕмӕй кӕса хъӕбысхӕсты ерыстӕ, куыд фӕцӕуынц, ды кӕм архайыс, уыцы ерысты, нӕ? Цӕмӕн цымӕ? Ма, иунӕг фырттӕн ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕн Нӕ зын, зын уый фӕдзурын зын. Куы хыл кӕнӕд иу кӕс, мӕнӕ зын ӕхсызгон уыдзӕни. Лӕгӕн уӕддӕр ӕхсызгон вӕййы, йӕхиуӕттӕм куы фӕкӕсынц, ноджы фыд уӕддӕр фыд у. Алы лӕппу дӕр фыдмӕ кӕсы, цӕмӕй фыды хуызӕн суа. Мӕ ӕхсызгон мын вӕййы, цӕмӕй мӕ фӕкӕса. Ай та нӕ комы, мӕ бон дам нӕу кӕсын, уӕд дам хъомы дӕ цуры уон. Мӕ цурмӕ дӕр ацу, уӕд та дам мын ӕвзӕр уыдзӕни мӕ. Ома дыл тыхсына? Мыййаг о. Иунӕг фырт дӕхӕдӕг загъта, иунӕг фырт кӕй уый тыххӕй. Нӕ уый марды бон загътай, хъӕуккаг лӕппу уыдтӕн, мӕ кӕм фосмӕ зылдтӕн, кӕмӕндӕр хабӕртты. Ер цӕмӕй де нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр уа, уый тыххӕй дӕ фыддӕр стыр ӕвӕрӕн бахаста. Нӕ, барӕй-иу дӕ цавӕрдӕр куыстыл ӕфтыдта? Мӕнӕ мӕ фыд гыццылӕй нырмӕ уый дзырдта. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, цӕмӕй мын мӕ къух мын иу арог кодта, афтӕ никуы зӕгъдзынӕн. Наоборот, афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕн, дам, дӕ дедушкӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ницы ныууагъта. Ӕз, дам, мӕхӕдӕг цы, дам, дӕн, уый, дам, мӕхӕдӕг сдӕн. Мӕ, дам, ды дӕр, дам, дӕхи къӕхтыл дӕхӕдӕг слӕу. Мӕ, мӕ хӕдзары фос, мӕ мыл афтӕ нӕ дзуры, мӕ мыл топ мӕ ныхыл сӕвӕрдта, мӕ ацмӕ кус, фӕлӕ, о, фӕлӕ Раст фӕндагыл мӕ вӕрдта ме номӕн стыр бузныг дзурын. Ӕз цы дӕн мӕ цы сдӕн, уый мӕ фыды фӕрцы сдӕн, мӕ мады фӕрцы. Мӕ стыр бузныг сын дзурын абоны онг. Мӕ куыдӕй зӕгъон, алы нермӕ кӕд нӕ ма кӕстӕртӕ хъусынц, уӕд сын уый дзурын, фыды мӕ мады кад мӕ ныхасмӕ кӕд хъусой, уӕд раст фӕндагыл слӕудзысты. Чермен, бацӕттӕ кодтон хӕрзцыбыр ӕрфарст, нӕ? Дӕуӕн фарстытӕ, ды сын цыбыр дзуаппытӕ дӕтдзынӕ, нӕ? Афтӕмӕй фыццаг фарст. Дӕ сабибонтӕй нырма цы дзаума дарыс абоны онг? Мӕ крест. Дзуар. Фауырхӕссӕн кӕмӕ нӕй, ахӕм бон цавӕр у дӕумӕ гӕсгӕ? Фаурхӕссӕн, ну, уырыссагау идеальный день кӕй фӕхонынц. Фаурхӕссӕн кӕмӕ нӕй, ахӕм бон дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр у? Мӕлӕт, ӕндӕр ӕндӕр ерын ахӕм бон нӕй зӕгъӕн, мӕнӕн не идеальный уый махӕй гӕнгӕ у. Куыд сӕвӕрай, афтӕ ацӕудзӕни. Ома, сыхъал дӕ, уымӕн бузныг. Уымӕн бузныг, афтӕ зӕгъдзӕн. Дарддӕр ныййарӕджы нӕбары куы смӕстджын кӕнай, уӕд дын йӕ зӕрдӕ цӕмӕй балхӕнӕн и? Хъӕбысмӕ пъайы. Дӕ царды ӕппӕтӕй амондджындӕр ӕртӕ цауы. Ӕппӕтӕй амондджындӕр ӕртӕ цауы дӕ царды цавӕртӕ уыдысты? Цы хабӕрттӕ? Событие. Мӕ райгуырд, уымӕн стыр бузныг дзурын. Мӕ ном мын ӕнӕхъӕн дунейыл кӕй базыдтой, уый Мӕнӕ нын цы зал сарӕзтой Иран Ирыстоны бойтӕн, уый дӕр мын тынг ӕхсызгон уыди. Дарддӕр фӕстаг хатт зӕрдиагӕй кӕд худтӕ? Кӕд худтӕн? Мӕ ӕз хъӕлдзӕг лӕппу дӕн алы хатт дӕр. Афтӕ нӕ дзурын, мӕнӕ тентек, рог сӕр адӕймаг дӕн, фӕлӕ. Худын дӕр хъӕуы, хъазын дӕр. Кӕм, кӕм хъӕуын хъуамӕ худгӕ кӕнын? Фӕлӕ уӕддӕр фӕстаг хатт зӕрдиагӕй кӕд худтӕ? Абон, райсомӕй. Уый хорз у. Дӕ зӕрдыл цӕуыл у, уыцы хабӕрттӕй пӕт тынгдӕр цӕуыл бадис кодтай? Мӕ царды? О, о, мӕн ӕппӕты арӕхдӕр цӕуыл ахъуыды кӕныс ӕмӕ бадис кодтай мӕнӕ цы диссӕгтӕй, зӕгъгӕ? Афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ мӕнӕ буквально уыди цалдӕр мӕйы размӕ. Мӕнӕ уыцы бузаватетты тыххӕн куы райдыдтой дзурын, мӕнӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕд мӕхӕдӕг куыд спортсмен Тедеты Джамбулатмӕ дӕр фӕкастӕн, загътон нӕ молодежӕн, ма, ма бацӕут мӕ раззагӕй мӕ тынг неприятно уыди, афтӕ зӕгъ, тынг хъыг мын уыди, афтӕ зӕгъдзӕн, нӕ молодежь, стӕй мӕ мӕ цы куы цы ну, куыд мӕ ма отреагировать кодтой, цы, цы фарстатӕ дӕттой. Мӕ фыццаджыдӕр мӕн дӕ дзуаппӕн дӕ фарстатӕн дзуапп ратдзӕн, тынг неприятно мын уыди нӕ министрон культурон хицауад сӕ разы цӕй тыххӕн уыдысты, цӕмӕй ӕрбацӕуа цы адӕймагмӕ концерт цӕй тыххӕн скӕна, уый мын тынг министрон культурон, йӕ ном йӕхиуыл и, культурӕ. Мӕ уыцы афтӕ зӕгъдзынӕн актрисӕ, певица, уый культурӕ нӕ преподавать кӕны. Чермен, стыр бузныг, абон ӕм кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй дӕ къухы бафта стыр сгуыхтдзинӕдтӕ, цы ерыстӕм ацӕуай, уым дӕр, стӕй дӕ царды дӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди паралимпаг спортсмен Елхотаг лӕппу Кобесты Чермен. Уый адыл нӕ программӕ дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Амондджын ут, нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.